Da·o na·simang sakantian je video-ni clips-ko niahachim ba nikahachim ian West Garo Hills, Phulbari area-ni ning·o donggipa je songbikgittamni bimingkon Dugalgre inen bamingachim. Ua songo saksa mande be·enni gita bilongen saaniko man·enga. Chong·motan iani gisepon ua sana bananiko hospital-ona ra·na man·mangba gari gora donggenchim ong·omangba bilongen rama namsrangjani bidingo neng·nikanirangko bilongen kosto ong·anirangko man·enga, maikai ra·na gita man·gen inenba ua kobolna uiatanirangko dakatenga chong·motan songni manderang. Kobolna uiatani gitade, jemangan ia West Garo Hills, Phulbari area-ni ning·o donggipa je songbikgittamni bimingkon Dugalgre inen bamingachim ua jolni local MLA MDC dakgipa ba sorkarini gita ia ramako ka·sapae name dake tarie on·ode nambegen inenba mol·molan baksa uiatanirangko dakatenga aroba chinga ia ramako tarie on·genchim ong·ode chinga bilongen mitelbegen ineba uiatanirangko dakatenga. Uni gimin ian dake songo noko bilongen saaniko man·enggipa manderang gari gorako man·genchim ong·omangba hospital-rangchina ra·angna man·genchim ong·omangba bilongen rama namjagenchim ong·ode maikai ra·angna gita man·gen. Na·simang maiko chanchia comment box-o comments ka·enba uiatna aro janabatna gita man·gen. Iarangsan da·alni na·simangna kan·dikgipa kobolko uiatanide nisoenggipa pilakkon mitela.